RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pvmè nvmchvngrì shvngbe svng pà mvrá dìni rá tiqkvt vdè pvlacè nònggùn kùngà lúnlv́m dvpvt jǿmcìrì svng tashìlv́m wàí. 1 Korintu lèga 16 tut 11 yv́ng ang svng yv́ng mvtv̀mò we nø kagǿ gø laq màvl. Ang nø ngà yv́ng svng vtv́nglv́m rvt namaqí ang svng dvzv́raqshà. Pàwálv́m wàni ang nø vnvm vchv̀ngrì nvng tiqdø di lung we svng vlǿmshì nø cv̀ng dakngòe. 2 Timoti lèga 4 tut 17 ciq yv́ng wedø ínìgø dvbùshv̀ngkà nø ngà taqkèní chøtni chøtra dvshvngā lúnlv́m rvtnvng vrá wv́ngzàrì shvngbeí gø tá lúnlv́m dvpvt vkàngpè nø ngà nvng tiqdø rip nø ngà svng shaq nònggùn dèkv́ng weí kàngkì nònggøp kèní gø shèlut yv̀ngà. Filipi lèga 4 tut 13 ciq yv́ng ngà svng shaq nònggùn dèkv́ng pè ang taqkèní ngàí pà gø wá dv́ngòe. Shvkup zaywa buk 118 tut 14 ciq yv́ng Gvray nø ngà nònggùn nvng zaywaí nø ngà chutchv́ngshú íe. Hebyú lèga 11 tut 1 ciq yv́ng gø kv́mnøt wa lòng nø taq vlǿmshìrì kaq angké vl dø dvdùò nø shvni mvyv̀ngò rì svng ang jǿng v̄le wa kv́m longe. Shvgup zaywa buk 62 tut 5 ciq kèní 8 ciq yv́ng gø ngà dòngnøt ná shø̀m wa Gvray kaq càò. Kadø íe wani ngà nøt vlǿmshvrà nø ang taqkèní wa íe. Ngà lóngdø̀ng nvng ngà gø̀nshaq dvtutnashú nø ang wa íe. Ngà dvkøpshvrà cìlzùng zv̀ng nø ang í rvt ngà mvjòrshø̀ng lúng. Hebyú lèga 6 tut 19 ciq yv́ng nøt vlǿmrà yalòng nø nøngmaq dòngnøt mvcø̀n dvpvt ngàng we vdǿmshìlv́m kwì rvt èíàìe. Vrá dvgø̀ laqtùng vdùng rvmø̄ vl we jejú yv́ng høq gúng nø zǿmshì lúnò we íe. Dìni jø̀mciqrì ètá nø nònggùn èzínøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ngrì shvngbe gø Gvray taqkèní mòngzø̀ng lùng laq lónì.